Helo a chroeso I fideo sut I wneud fyCNPT. Beth am edrych ar yr adran fy niwyrnod casglu biniau ar wefan fyCNPT. Unwaith y byddwch wedi mewngyfnodi a chyrraedd eich dangosfwrdd, sgrowliwch I lawr ac fe welwch eich dyddiadau casglu biniau. Gallwch ddefnyddio'r saethau I edrych ymlaen neu yn ôl drwy'r wythnosau. Byddwch hefyd yn gallu cofrestru I dderbyn e-byst atgoffa mwyn I chi wybod yn union beth sy'n cael ei gasglu a pha bryd. Ydych chi'n bryn o fagiau ailgylchu, neu efallai bod difrod wedi digwydd i'ch bin? Cliciwch ar archebu pethau ailgylchu a gwneud eich archeb mewn eiliadau. Fyddwch chi byth yn colli diwrnod casglu biniau eto, gan arbed y panig munud olaf. Rydyn ni wedi gwneud y cyfan yn gyflym, yn syml ac yn rhydd o straen, am ein bod yma I wneud bywyd yn haws gyda fyCNPT. fyCNPT, fy nghyngor yn syml.